Oke, kali ini spesial buat anak rantau dulu. Satu kita merah bangkau ini dulu. Spesial buat yang dan beberapa tamu yang telah hadir. Sama-sama ranger kita juga di sini, Pak Arista. Kapa nan sadang balai denai manani menyesali diri karantau urang bukan nyodenai bagadang hati di kampung Salamoko oi pun sana hati dan ibu ujuangnya lampuang di Martapura oi mandekan buang tolong jodoh denai marantau bukan nyosana panyambang hidup nan tabang kalah biar akan bacampur luo dimakan kurang dibawa talang biar kini hati dan ibu untuk angko isu lai kasana bangkauni antaro sabah jogadang hati dan tinggalkan kampung nanti naik cinta dek haro kabatukan untuk jopa rasanya ujuang no lampuang di Martapura oi mandekan duang tolong jodoh denai dirantau bukan nyosana menyambang hidup nan tabangkan biarlah ini hati dan ibu untuk angko isu lai kasana
Surya Jatipura. Oke, teman telah berlalu sampai